Յորդորանք երիտասարդներուն։ Որդեակ իմ, մի մոռնար օրէնքս, հապա քո սիրտդ թող իմ պատուիրանքներս պահէ, վասն զի քեզի երկայն օրեր ու կենդանութեան տարիներ եւ յաջողութիւն պիտի աւելցնեն։ Ողորմութիւնն ու ճշմարտութիւնը թող քեզ չթողուն։ Զանոնք քու պարանոցիդ վրայ կապէ, քու սրտիդ տախտակին վրայ գրէ զանոնք։ Այն ատեն Աստուծոյ եւ մարդոց առջեւ շնորհք ու բարի համարում պիտի գտնես։ Քու բոլոր սրտովդ Տիրոջը ապաւինէ եւ քու իմաստութեանդ մի վստահիր։ Քու բոլոր ճամբաներուդ մէջ զանիկա ճանչցիր, ու անիկա քու շաւիղներդ պիտի ուղղէ։ Դուն քու աչքիդ առջեւ իմաստուն մի ըլլար, Տէրոջմէ վախցիր ու չարութենէ ետ քաշուէ։ Ասիկա քո ջիղերուդ առողջութիւն եւ քու ոսկորներուդ պարարտութիւն պիտի ըլլայ։ Տէրը պատուէ քու ստացուածքովդ եւ քու բոլոր բերքերուդ երախայրիներով, եւ քու շտեմարաններդ առատութիւնով պիտի լեցուին, եւ հնձաններէդ նոր գինին պիտի թափի։ Որդեակ իմ, Տէրոջը խրատը մի անարգեր ու անոր յանդիմանութենէն մի թուլնար, վասն զի Տէրը իր սիրածը կը խրատէ, ինչպէս հայր մը իր սիրական զաւկին կ'ընէ։ Երանի այն մարդուն, որ իմաստութիւն կը գտնէ, ու այն մարդուն, որ հանճար կը ստանայ, վասն զի անոր շահը արծաթի շահէն աղէկ է, ու անոր արդիւնքը զուտ ոսկիէն։ Անիկա գոհարներէն պատուական է, եւ քու բոլոր ցանկալի բաներդ չեն կրնար անոր հաւասարիլ։ Անոր աջ ձեռքին մէջ օրերու երկայնութիւն եւ ձախ ձեռքին մէջ հարստութիւն ու փառք կայ։ Անոր ճամբաները հաճոյական ճամբաներ են, եւ անոր բոլոր շաւիղները խաղաղութիւն են։ Անիկա իրեն յարողներուն կենաց ծառ է, ու զինք բռնողները երջանիկ կ'ըլլան։ Տէրը իմաստութիւնով հիմնեց երկիրը եւ հանճարով հաստատեց երկինքը։ Անոր գիտութիւնովը անդունդները կը պատռին եւ ամպերը ցօղ կը կաթեցնեն։ Որդեակ իմ, ասոնք քու աչքերուդ առջեւէն թող չերթան։ Իմաստութիւնն ու խոհեմութիւնը քովդ պահէ, եւ քու հոգիդ